Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Эгра ёрослы выль тӧро быръизы. Кивалтыны оскизы Александр Чирковлы. Сыӵе йылпумъян кутӥзы сессиязы ёросысь депутатъёс. Шаерамы «От пельняни до Китая» нимо фестиваль ортчиз. Эграе люкаськизы пӧртэм ёросъёсысь пельнянь кутыны но сиыны яратӥсьёс. Буш вал вылын биатлон нырысьсэ ортчоз гужем Дэбес ёросын. Малпанъёсъя, биатлон ӵошатскон гинэ уз луы, со бадӟым фестивальлы пӧрмыны быгатоз. Эгра ёрослы выль тӧро быръизы. Кивалтыны оскизы Александр Чирковлы. Сыӵе йылпумъян кутӥзы сессиязы ёросысь депутатъёс. Конкурс комиссиез ортчиз кык кандидат: Александр Чирков, Воткинскысь сюрес лэсьтон предприятилэн кивалтӥсез, но Андрей Пасынков, Мувӧй кыскон станцилэн кивалтӥсез. 21 куара басьтӥз Чирков Александр Владимирович и Пасынков Андрей Анатольевич сизьым куара со басьтӥз. Программаез умойгес вал. Ужамез вань ни, опытэз, а мар шуод, бадӟымгес Андрей Анатольевич сярысь. Но соиз но умой милям депутатмы возьматӥз ассэ, так что кыназы шумпотытӥзы депутатъёсты, кыназы яразы но. Туннэ-то витён дыр ӧвӧл, наверно, ужан ӝоггес кутсконо, соин Александр Владимировичлы тросгес сётӥзы. Александр Чирков вордскиз Эгра посёлокын 1970-тӥ арын. Ужамын сюрес лэсьтон но ЖКХ удысъёсын. 10 ар пала Эгра ёрос администраци тӧролэн воштӥсез вал. 2016-тӥ арысен туннэ нуналозь Воткинскысь сюрес лэсьтон управленилэн кивалтӥсез. Кун Кенешын Горд Армилэн 100 ар тырмонэзлы сӥзьыса ожгар данлыкъя урок ортчиз. Ужрадэ вылӥ дышетсконниосысь студентъёс, пӧртэм мерлыко огазеяськонъёсысь егитъёс пыриськизы. Уроклэн валтӥсь мугез — егитъёслы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон. Ужрад арысь аре ортчылэ, но туэ нырысьсэ ожгар данлыкъя урок ульчаысен кутскиз. Егитъёслы возьматэмын вал спасательёслэн учениоссы. МЧС-ын ужасьёс тылпуэз кысӥзы, адямиослэсь улонзэс утён вылысь кулэ луись ужрадъёс ортчытӥзы. Нош Кун Кенешлэн холлаз нылпиослэн суредъёсынызы адӟытон радъямын вал. Люкаськемъёс азьын вераськизы Россилэн геройёсыз, пӧртэм ожмаськонъёсы пыриськем улосчиосмы, парламентысь депутатъёс. Таяз арысен бадӟым воштӥськонъёс улонэ пыӵаны кутско коммунал возёсын. Озьы та удысын ужась компаниослы лицензия азьвыл кема дырлы сётӥськиз, табере нош 5 арлы гинэ. Собере фирмаен кивалтӥсьёс нимысьтыз экзамен пыр потозы но асьсэлэсь тодон-валанзэс но ужаны быгатэмзэс возьматоно луозы. Лицензиез но табере утьыны секытгес луоз. Со сяна, воштӥськонъёс герӟаськемын огшоры адямиосын но. Озьы управляющий компания тарифъёсты алдаса кутэ ке, яке юри янгышъёсын кагазъёс калыкъёслы ыстэ ке, со понна штраф огшоры адямилэн кисыяз кошкоз, кудзэ компания пӧяз. Азьвыл со штраф кунлэн коньдэтаз мынэ вал. Та но мукет воштӥськонъёс коммунал удысын кылдэм югдурез умойгес карыны кулэ, пусъё ӧнерчиос. Гурт удысын ваньбур поттӥсьёс но кат радлыкен куронъёсызъя ужаны быгатэмзэс возьматоно луозы. Росприроднадзор ивортэ: чаклан-эскерон уж кужмоялоз. Мугзэ валэктӥз улос управленилэн кивалтӥсез Иван Макшанов. Верамъя, али туж уно ӝожтӥськонъёс вуо ас эрказы лэзьымтэ интыосын свалкаос кылдэм пумысен. Гурт предприятиос, йӧл заводъёс, сӥлькомбинатъёс котырын. Эскерон ужез кужмоятон ласянь кунлэн кивалтӥсьёсыз но вазиськизы. Кун пуш ужъёсъя министерствоын тыршисьёс но асьсэ мылкыд каремъя мерлыко ужъёсты нуисьёс ӵошен ужало. Таяз учыре басьтӥськизы йырвизез пожомытӥсь суретъёсты вӧлмытӥсьёсын нюръяськыны. Рейдэ потэмъёс Ижкарысь Устинов ёросысь юртъёс борды лякылэм наркотикъёсын вузкарисьёслэсь ивортонъёссэс быдтылӥзы. Вузаны лэзьымтэ суретъёсты йыртэмасьёс интернет вотэс пыр вӧлмыто, кытысь но ку басьтыны мерлыко сайтъёсы ивор келяло. Со сяна, пӧртэм юртъёс борды адресъёссэс гожто. Кылем арын шаерамы усьтӥськиз «Стоп наркотик» огазеяськонлэн улосвыл ёзэтэз. Кивалтӥсез Владимир Панин вера, та выллем рейдъёсы арняяз кык пол потаны малпало. Соос шоркарын гинэ ӧвӧл, ёросъёсын но ортчозы. Юртъёс бордысь адресэн но телефонъёсын гожъямъёсты адӟыса, адямиос быгато ёрос администрацие вазиськыны. Шаерамы грипп паласькон учыръёс йыло. Арня ӵоже черлэн вирусъёсыз лаборатория амалэн 45 пол шараямын. Нош огъя шаерамы улӥсьёс пӧлын лек вирус инфекциосъя эпидеми гож 32 процентлы улӥын вал. Арня ӵоже лек вирус инфекциос 15 сюрслэсь трос улосчиосмылы паласькизы. Со калык пӧлысь 11 сюрслэсь ятырез, 14 аресозь нылпиос. Тужгес уно висисьёс 2 аресозь но 3-ысен 6 аресозь покчиос пӧлын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез валэктэмъя, дышетсконниез ворсаны быгатэ солэн кивалтӥсез, 20 но солэсь бадӟымгес процентэз нылпиос висеменызы отчы ветлэмысь дугдо ке. Интыысь интые вуылӥсь тазалыкез эскерон комплекс та толэзьёсы шаермылэн уйпал ёросъёсаз ужа. Ортчем арня вискын эмчиос Красногорск ёросысь гуртъёсы вуылӥзы. 180-лэсь трос гуртоос диспансеризациез ортчизы. Соос терапевтлэсь визь-кенеш басьтӥзы, вирзэс сётӥзы, син давленизэс мертазы. Та арнязэ Ижкарысь эмчиос ужалозы Юкаменск ёросысь Пискар, Малый Вениш, Шамардан но Ӟанка гуртъёсын. Ижкарын урамъёсысь лымыез сузяны люкетэм автомобильёслэн кузёоссы штраф тырозы. Сыӵе водительёс туннэ 90-лэсь трос. Со сярысь ивортӥзы кар администрацилэн пресс-службаез. Катрадлыкез сӥям понна штрафлэн быдӟалаез 500 манетысен 14 сюрс манетозь. Берло арняосы коммунальной службаос рос-прос басьтӥськизы ульчаосысь лымыез утялтон-поттон борды. Тодады вайтом, Ижкарын лымыез утялтыны чурыт куронъёс пуктӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Быдэстэм ужзылы шумпото Кез ёросысь Пужмесь школаын ужасьёс но, дышетскисьёс но. Асьсэ кужыменызы классъёсысьтызы пуштырлыксэс выльдыны-воштыны быгатӥзы. Та вакытэ школаослы мебель басьтыны коньдон уг висъяськы. Пужмезьын нош витьыса ӧз улэ. Ӝабыр-ӝабыр асьсэос уж борды басьтӥськизы. Та пол дышетӥсьёслэн кабинетазы ӝӧк луоз. Кез ёросысь Пужмесь школаын тани кыкетӥ арзэ юрт пушкысь тӥрлыкез выльдон-воштон ужъёс мыно. Ваньзэ воштӥмы мебельмес школаын. Асьме киын материал басьтӥськом, пиосмуртъёсмы, ужасьёсмы, школаын ужасьёсмы, сторожъёсмы аслэн ужан висказы но кытын ке кылё но лэсьто. Туж турттӥськимы ни туэ 1 сентябрьын вань мебельмес воштыны шуыса. Табере партаос, пуконъёс, шкафъёс ӵыж вылесь. Кылемын на куд-ог кабинетъёсы линолеум вӧлдыны. Таӵе бадӟым ужез быдэстыны юрттӥсьёс нош вал ик: гурт возёс, мебель лэсьтонъя комбинат, анай-атайёс. Туала вакытэ школалы пуштырлыксэ выльдыны уксё уг висъяськы. Соин ик кин ке материалэн, кин ке кужымен юрттӥськиз, нош кин ке дэмланэн. Проектэз каждый аслаз классный руководитель кариз. Солы проект сётӥськом, вераськом, кыӵе тӥлед кулэ луоз. Соос уже этот интернетысь-а, кытысь-а эскертыса шедьто, милем возьмато, а ми уже всё делаем тӥни та вылын, ЛДСП вылын вандылыса. Таӵе выльдӥськонъёслы луыса школаын дышетскисьёс покчиос сярысь сюлмаськыны ӧдъязы. Нылпи садзы школаын одӥг липет улын, интыез туж пичи. Гуртысьтызы покчиос но, пе, шулдыр азьын улыны кулэ. Озьы шоро-куспо классъёсын дышетскись пиналъёс асьсэ малпанъёссыя таӵе макет кылдытӥзы. Мед парковка отын луоз, писпуос быдэс мертамын, этот, нылпи площадкаос шудозы мед, кык этажъем нылпи сад мед луоз. Пужмезьысь пиналъёс та макетсэс южтолэзе ёросын ортчоно научно-практической конференциын возьматозы. Борис Петров, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 500-лэсь ятыр кырӟась пиос но воргоронъёс пумиськозы Ижкарын. Матысь нуналъёсы «Поющее мужское братство» фестиваль-вожвылъяськон усьтӥськоз. 23-тӥез ужрад сӥземын Горд Армилэн 100 ар тырмонэзлы но атыкай музъеммез утисьёслы. 20-лэсь трос калык кырӟанъя но фольклор ансамбльёс вожвылъяськозы усто кырӟась ним басьтон понна. Ижкарысь камерной оркестрысь но академи хор-капеллаысь воргоронъёс рос-прос дасясько ужрадлы. Уго туэ нырысьсэ вожвылъяськонэ пыриськозы профессиональной кырӟасьёс но. Соос понна нимысьтыз номинация но кылдытэмын. Кырӟасьёсты дунъялозы ас удысазы нимо-дано адямиос. Устоосыз коллективъёс 25-тӥ тулыспалэ огазеям хорын кырӟалозы. Сомында воргорон коллективъёсты сцена вылэ поттон ик фестивальлэн аспӧртэмлыкез луэ. Нырысетӥ конкурсэ пыриськозы профессиональной кырӟасьёс. Азьвыл ӧй вал, милям ведь тӥни та, ну, огазея, шуом, любительёсты, так, самодеятельность. А туэ пыртэмын нимысьтыз номинация, со нимаське творческий коллектив, профессиональных творческих коллективов. Соин ик тани Ижкарысь камерной хорлэн пиосыз пыриськозы, академической хоровой капеллалэн пиосыз пыриськозы и Екатеринбургысь квартет. Пельняньлэн дунневыл нуналэз йылпумъяськиз, но ньылетӥ арзэ сое азьланьто Эгра ёросын. Отын ортчиз «От пельняни до Китая» нимо элькун фестиваль. Отчы люкаськизы шаерысьтымы пӧртэм ёросъёсысь пельнянь кутыны но сиыны яратӥсьёс. Куспазы ӵошатско, кинлэн пӧрамез тужгес но усто пӧрме, азьланьтэ Елена Егорова. А по вкусу, конечно, вкуснее получается. С дымком. Роман Усков фермер возёсын кивалтэ. Туэ нырысьсэ пельнянь фестивале пыриськиз. Озьы ке но осконэз бадӟым. Одно ик соос вормыны кулэ. Пельняньзы усто пӧрмиз. Сое пӧзьтон понна корт гур вайизы, нош чай самоварен быректӥзы. Пӧзьтӥськом чисто всё натуральный. Никыӵе электричество ӧвӧл, чисто пу вылын, азьло кадь. И шӧмыз ческытгем озьы луоз. Ньылетӥ арзэ ини Эгра ёросын ортче пельняньлы сӥзем фестиваль. Кылем арын бускель улосъёс но мылкыд каризы ужрадэ пыриськыны. Эгра ёросын улӥсьёс ушъяськыса верало: соос дорын тужгес но ческыт пельнянь куто. Туннэ нуналлы та удысын тыршо 10-лэсь трос огазеяськонъёс. Ми шуиськом, пельмень вордскемын Эгра ёрос музъем вылын. Бадӟым праздник Эгра музъем вылын туннэ ортче. Малпаськом, что та милям фестиваль луоз традиционный. Туж мылкыдын лыктӥмы та празднике. Лыктэммы потэ вал, учкеммы потэ вал, кыӵе праздник, калыкез но адӟем потэ вал. Маин вуз карозы, ма лэсьто удмурт районын. Эграослэн ӵектоссы быдэс кунын тодмо ини. Со туризмъя «Маршрут года» нимо огъяроссия премия басьтэмын. Ӵектосэз малпасьёслэн валтӥсь ужпумзы — тросгес туристъёсты доразы люканы, куноослы но покчиослы йӧскалык сиён-юонэз возьматыны, калыклы шутэтскон нунал радъяны. Елена Егорова, Елена Галимуллина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн туризмъя дырпусаз пыртэмын буш вал вылын биатлон. Ужрад нырысьсэ ортчоз гужем Дэбес ёросын. Со понна ёросын луонлыкъёс вань. Отын Ватка выжыысь валъёсты вордонъя предприятизы вань. Малпанъёсъя, биатлон ӵошатскон гинэ уз луы, со бадӟым фестивальлы пӧрмыны быгатоз. Базалэн кивалтӥсез Галина Рылова эгызо сузэреныз биатлонлы валъёссэ али ик дасяны кутскиз ини. Малпано ке, дасянэз но трос ӧвӧл. Солэн вордосъёсыз тани куинь арзэ пӧртэм ӵошатсконъёсы, адӟытонъёсы пыриськыло, вормонъёс басьто. Вал вылын биатлон Дэбес ёросын нырысьсэ ортчоз. Ӵошатсконъёслэн радлыксы али дась ини. Спортсмены будут преодолевать различные препятствия, два огневых рубежа и штрафные очки — это тоже преодоление одного из препятствий. Ӵошатсконъёслы инты пусъемын ини. Сюрногурт вӧзысь возь выл, татын вӧл-вӧл, сикез но артэ. Нош могӟетъёсын бызьылыны котыртэмын, чакламын. Со сяна татын валъёсты возьыны интыос но вань. Чакламъёсъя, биатлонэ 15 валъёс пыриськозы, нош тросгес луизы ке, эшшо но умой, шуо радъясьёс. Биатлон ӵошатскон гинэ луыны кулэ ӧвӧл, со бадӟым фестивальлы пӧрмыны кулэ. Малпам ни лэсьтыны бадӟым фестиваль, кытын луоз тани валэн герӟаськем кырӟанъёс но люкамын, суредъёс, туспуктэмъёс, озьы ик кыӵе ке но торговляосты но сувениръёсын ӧтём. Но малпаськом, со ваньмыз луоз Сюрногурт муниципал кылдытэтын, со сюреслы туж матын. Вал вылын биатлон Удмуртилэн туризмъя дырпусаз пыртэмын. Туэ гужем со эскерон вылысь гинэ ортчоз. Нимысьтыз уксё висъямын ӧвӧл. Но радъясьёс вуоно арын ӵектосэнызы грантъёсъя вожвылъяськонэ пыриськыны малпало. Соку ини фестивалез, ӵошатсконэз паськытгес ортчытыны луонлыкъёс кылдозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч луэ.